Pagsasaritaan tayo manin, data may papan iti annulment, kalpasan nga may basa dati napadayawan nga surat nga may kanbiyag ita nga malem, agapuken ni Joan iti Abra nga napauluan annulment. Sagudayan nga rod ti surat ti pagayam tayo a Joan. Dear Cousin, Dear Cousin Yong, sagbay man ti amin kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu di tanemor si studio, kastamet tayo nakablawak, digiti padak nga kanayon nga dumdumngeg, kadagiti na dumadum mga pakasaritaan ngayon kay ibasbasa kanikikan biyag dito nga fan page. Pudno launay nga makaitad liwliwaken na adal, dagiti na dumadum mga pakasaritaan ngayon kayo idram-drama, ket Jack Pulos pinanunot, Jack Pulos ninamnama nga may saak tumot kadagiti makapagsurat, may papan iti pakasaritaan ti biyag na. Ket gaputa addaan iti parikot kasinyong napilik ti programam nga pangitaklinak dahiti nga pakasaritaak tabareng no mapatgan ti kiddaw ko nga agpabalakad kadagiti agkakalaing nga mangted balakad nga viewers mo. Ilinged naklatan itinagan a Joan. Tubuak iti probinsya iti Abra kasinyong ngem sumagmamano nga tawen nga nagnaedak dita Ilocos. Ngem sagbayak ka nagpa Ilocos kasin addaanak idi iti kaayan-ayat isu ni Emerson. Ket rugyak man ti pakasarita kasinyong idi ta agpakada akin ni Emerson nga mapangko ituloy ti panagbasak iti kolehyo dita Ilocos. Kasto man nga rugyak ti amin. Nang! Da kayo gayam dito eh. Adakwar tayo dita. Mano ay ati masapol mo kan ananwam ti kwarta. Rumuara ka nanang. Papanam aya. Agkita kami ngamin kay ni Bibi nga barkadak. Ni Bibi nga bakla. Apay adda ka de. Adda nanang. Saan ka di nga agad adaliso na ijay Ilocos? Wen ngem si Mangpet nagbakasyon. Ta manungal daw kanong awan ti klase da. Ket apay papananyaw. Kating kami lag pasyar ananang. No pay man manumulaing ti mabalin nga pasyaran dito Abra. Mano ti masapol mo? Uray dua gasot lang nanang. Ay na aya. Ket kaano mat ngayon ka roll. Di ka madanagan dandanin ti panaglulukat ti klase. Ay na. Deta nga ron ti pagsaritaan mi kini Bibi nanang. Taapay. Anya aya ti pagsaritaan niyo. Kasla kayat ko ngamin nanang nga agbasa ijay Ilocos. Anya? Api nakaadayo ket adamot kolehyo tay dito adamot mabali mo nga pagbasaan pangituluyam ti panagbasam ditoy. Una nanang angem na pinpintas mo itla ijay Ilocos. Taadda di kiti dadakkel nga universidad ijay. Ken maysa. Awan man diti kurso nga kayat ko. Dito'y pagadalan dito'y ayan tayo. Ay naaya anak ko kasanong kam garawd. Panawan na kami kintatang mau. Sapay nagasawa mo ten ni manang mau. Wan ang alangan mo't nga saan ko nga surutin ti arapaap ko nanang nga. Ay na, daita ka ba nun. Anya aya ti arapaap mo iti biyag. Ket siyempre, makaadalak. Isungarod nga, in kagumaak ti timulong kada kayo. Tapno na ti kasta, adama urnong tayo nga pangituloy ko't panagbasak. Apay ngamin nga di mo kayat ditoy.
Ket dito'y pa nga agbasbasa ni Emerson nga kaayan-ayat mo. Panawam nga rod isuna. Kumaananang, ta di namot kayat di namot kayat ti sumurot kanyat. Sigurado lakit di nga dito'y latat kayat napagbasaan. Ta siyempre panunutin namot ti pamilya na. Kan maysa, isu lang nga isumot ti kolehyo dito'y kini Jis sa bali nga lugar. Ay nadakkel tinagdumaan na nanang. Ay naaya, makaammo ka. Dito yun, ti duwa ka south. Agan anad ka, gawit kang tumasapa. Talaga ka di besi? Uwin nga rod. Umapapalak amin king ka, bibi. Tunggal makitak dagiti post mo ti social media. Kanayon ka nga adda iti kanayon ka adda iti bar, kada adu digiti kakaduam nga. Basta nakaragragsak kayo, no? Agipopos ka digiti ladawan nga. Kakaduam digiti classmates mo, EJ Ilocos. Ay, kawun Ay na, nabayag gaminan ngayon, awis ko king ka. Angim, di mumut kayat. Ay na kayat ko, angim, amumat nga narigat ti biyag mi. Iso nga nagurnong kami pailaeng ti pag-enroll ko. Sa bagay, may mayat mo't Total, awan mo't ten, dati kaduwak nga agab-abang iti apartment. Ket di si kantulatan. Tapno adamot kagudwak iti abang. Ay talaga? Ang allo ko ekto pala dananang kintatang. Baring no manugod Ang kahit da siguro. Ngamin, para iti masakbayak mo't lada ito Takunak, awan mat dati kurso akayat ko dito lugar tayo. Imbag pa J. Locos, ta ado ti pagpilyan na kurso. Ken ado ti pagpilyan nga universidad nga mabaling nga pagadalan. Ay, true. Usto kalaunay. Ay na, ken saan lang nga dayta, girl. Ado pa digiti nagkakagwapo nga lalas. Ay na. Sika nga talaga, bibi. Basta lalaki, ay na, nakalisto ka. Katuan met, angim sa bagay, awam mo't laking ka kasi adamot ten ni Emerson nga kaayan-ayat mo. Aywan, amo na gaya man? Ha? Ti anya? Dati panggap mo, data gandat mo nga, umay agbasa idjay Ilocos. Saan pa nga rod? Planok pelain nga mapankasarita. Ken padasik manin nga alukuyin nga sumurot kanyak no saan pa nga naka-enroll. Anya? Ay na, dayjay tupay nga Emerson, ay na, awala ti amukon. Di na kayat dayjay, at di na mapanawan ti pamilya na dito Ken maysa, kas lang naragsak met iti kolehyo nga paggadadalan na ita. Ang good luck alatan a girl, ha? Good luck, no palubusan na ka. Ay, saan na mabali na? Sa anak ba't nagkid daw ti pamalubos na? Ipakaamok laking kuana, nga umayak agbasa di Ilocos. Tapnoan muna. Kit kasano kay nga Ruden? Kit, makaamuditan LDR kami latan no kwan. Sa kamlagitan, no agawid ak dito lugar tayo. Sa bagay, manganta nga Ruden, ibusen ta dito in order tan. Anya? Apay nga, ijay pala Ilocos ti pag-enrollam. Dinto nga damat ti kolehyo dito lugar tayo. Kayat ko ngamin ijay, Emerson. Awan ngamin ti kayat ko nga kurso dito At least ijay, ado ti kiti pagpilya ka kurso. Ketsi ka, ha? Saan mo ka di kaya ti sumurot kanya? Ta ijay Ilocos mo nga ituloy ti panagadal mo? May sa tawon laeng ngayon. Again, agturpusak ton. Kasi may saan ko nga mabaling nga panawan ti pamilya. Masakit ni tatang. Iso nga siya kunti mangirap-rapin ti panagtalon. Kung panagtarakin nagititingwen.
Hmm, ninamnamak ba't kit di tayo nga sungbat mo? Angin mo saan ka din nga? Maigawid pa eh? Ha, Joan? Pasensya kan, Emerson. Ngem nakaikid din ka kon. Imanugod pa yan datatang nanang. Nga ijayak ilokos nga agadal. Ijay ko nga ituloy ti arapaap ko. Kasanuta nga rod. Kit asidig mo't lati lokos. Sa dino ka ni. Ilocos Sur, Ilocos Norte. Ijay Ilocos Norte ko ma. Ijay ti kayat ko. Tada ijay ni Bibi. Ni Bibi nga best friend ko. Nabibi ako mano di talang vegan. Taas asidig laeng. Ngimapin ijay. Ngamin iso ti kayat ko. Kit namnamaik ko mga suportaran na kiti arapaap ko, Emerson. No talagang napatega keng ka, napategmet keng ka, ti amin-amin nga arapaap ko iti biyag. Kasanuta nga ruden. Ang damat cellphone. Mabalin tamad lata nga agsarita inaldaw. Makapag video call tamat. Ang sa bali laeng no asidig kalaeng. Nairwamak nga adda ka la dito eh. Bakit naman ikawa Joan? Kin baka no niya. Baka mo't no makakita kat sa bali nga. Ha? No panpanunutim nga makakita kiti sa bali nga lalaki nga isukat kuking ka. Nagbidot ka. Saan to nga mapasamak data, Emerson? No saan ka nga may gawid din, Joan? Awan ti mabalin ko. Ngayon sapi ko ma. Tawan to ti agbaliw ka data. Sapay ko ma. Ta saan to nga maapektaran ti ayan-ayat ta. O di ba, girl? Sabi ko sa'yo eh. Anya? O, kitaan mo ti estudyante dito'y universidad. Ikumpara mi jay lugar tayo. Ay na. Kitaan ni. Nagsusosyal dagiti estudyante dito. Nangruna ka dagiti lalas. Ay na. Naggagwapo dagiti estudyante dito Ilocos. Ha? Ano mati gwapo kada natataer nga estudyante jay lugar tayo. Ay wala ngam sabsabali dito eh. Panagar-arwad da pay laeng. Kin adu pa dagiti naka 4 wheels dito yung may basbasa. Gagangay laeng at adakkel nga ron nga universidad da ito eh. Oh, panawang kan kat nay, malita kong di klase. Si kantumot kami, dinakmat namin pinada ti kurso. Sige, makamuak latan. Sa pulik latan, dati sumaruno nga subject ko. Ay, sige nga, old girl, panawang ka pa eh. Ay, tikat kinadakkel nan, dati nga universidad. Ta nagrigat pa nga birukan, nagiti silid dito eh. Ay, I'm sorry, miss. Ay, okay lang. Ay, tulungan ka nga mang pidot dito gamit mo. Okay lang. Kabailak na ito eh. Sanin, siyak tinakadong parking ka. Naskin laing nga tulungan ka. Sige. Agyaman na. Oh. Ha? Oh. Api nga kasla. Natulala ka, miss. Kwa. Nakigtutak laeng. By the way, siya gayam ni Rafi. Estudyante agman la dito eh. Siya ni Joan. Transfer ko lang itang school year. Oh, really? Isumad laeng nga. Isumad lang anya. Isumad laeng nga. Itaak lang nga nakakita. Iti nalapsat a babae. Ha?
nakadaado mo tinalapsat, diti nga babae. Ah, Wenang ngem kanayon ko nga ida makita. Para kanyak, no nabayagan na makikita kat saandan nga nalapsat. Anya, angim si ka, naidumduma ti kinalapsat mo. Joan ko na may tinagan mo. Ay, Wen. Ah, nice meeting you, Joan. Ken mabaling ka di nga, maalat ti cellphone number mo? Ah, apay. Awan laeng. Kunam ngamin nga, transferi ka laeng. Wen. E di keta sa Wen, awan pa'y unay ti gagayem mo dito universidad. Uwan ngagpaiso. Oh, di ibilang na kon nga may sa kadagiti baro nga pagayam mo. No adda ka sa pulam, awagan nak lang na laing no kwa. Ah, ah, Ti kinagpaisuan na. Adda ka sa pulak. Anya? Anya ti ka sa pulam. Diyak namin mabiro ka na ti sumarano nga subject ko. Pakikitain man, sa dino nito nga room. Kitain man? Ah, agpadadawad gayam ti way nga papanan. Agasidig lang ti silid nga papanan ken papanak. Isu nga agkuyigtan. Tay patuldo ka. Ay, alaman nga ron. Rafi, agyaman na ka. Awan di anyaman na. Basta para ken ka, Joan. Ay! Ay na, first day mo pa'y laeng, girl. Ada namit mo nga lalas. Ay na, sobra ka mo't. Nakipagpagayam laeng. Ay, wun angin ni. Di panangi describe mo kinkwana kat ay na. Kasla meant to be daytoy. Anya tiket mo sa bibi. Kat ni, nagmayat kasla pelikula ti panagamamuyo na dungpar na ka. Naregreg ti notebooks mo. Kat tinulungan na ka nga ng pidot. Ay na. Kat edi makitam. Naklaat ka. Ano ti ko namon? Kasla iso deti ideal man mo ako nam? Nga, tall, dark, and handsome? Gagangailaan day dyan nga kaslang ma-appreciate ko lang sila nga na. When taday dyan nga ron tila nga ti arapa-apam iti may sa kalalaki. Saan ka di? Nga Mindy Emerson, nga kaayan-ayat mo, di abra. Saan mo't nga tall, dark and handsome laeng. Sobra ka mo't. Kinanya ti kunam. Nagbanglupay kunam, ta nagkuyog kayo nga napan silid mo, classroom yo. Ay! Si kaman bakla, eskandalusa ka. Nakababay numangig digiti. Ay na, okay lang numangig da ay na liberated ti tao ditoy. Saan nakasla jay lugar tayo. Ay na. Inala na number mo. Inawagan na kan. Nag-text itay. Ibaga na nga i-save ko kano di number na. Ay! Dahito tiruginan, girl! Uy, anya? Uy, sobra ka mo. Makipagpagayam lang di tao. Ay na, kuna na lang day jay. Ada ka di pwede saan mo nga na ibaga kanyak nga nagsaritaan nyo. Awanin. Sigurado ka? Ay na! Excited dak. Para kada kayo. Kada ito'y, anya tinagan na, Rafi tinagan na, bibi. Ay, Rafi, nagan na pa'y laeng guwapon. Agorder ka pa no nabitin ka, Joan. Oy, asto na daytoyen. Nabsuga kon Rafi. Kinagyaman nak ata, kanayon nak nga iliblibre iti lunch. Awan ti anyaman na. Kunang matking ka, narigat no dito ka laing uneg ti universidad nga mangan, ta pila-pila dagiti estudyante. Ay sungarod nga, may mayat no diti ruwar. Uwen nga ron. Imbagking ka ta, adakot sem nga service mo. Wen, negosyante ngamin dagiti naganak kanyak. Kanori siya, kastamat ti kahit kung pagbalinan. Apaman nga makaturpo sa kiti kolehyo,
Mangted to kano da papa ken mama iti pagpuunak iti negosyo. Kasta ka di? Wen. Okay, sika. Anyamat ti arapapo iti biyag. Anyamat ti kahit mga pagbalinan, apaman nga makaturpos ka. Um, Basta matulungak lakit iti pamilyak, maadaanak iti natalgad nga trabaho. Ken basta angem kang runaan na launay ket maiturpos ko pa laeng ti panagadal ko. Sabagay. Ket how about ti love life? Manungal daw nga agam amuta ken nagkuykuyog ta. Ngem di mo pa'y sinungbatan ti saludsod ko, ha? No adda ka di kayan ayat mo, jay probinsyayo? Kwa, ad, adda boyfriend ko, ije Abra, Rafi. Kasta ka di? Oh, api nga saan nga simurot king kang may nagbasa dito eh. When no agtrabaho ka din ni Suna? Anya ka di ba ti negosyo na? Adda ka di trabaho na, wala anya. Agad adal mo't laeng nga kaskadata. Ngem mas pinili na tinagadal ijay lugar mi. Ta saan na kano nga matalawan ti pamilya na. Pinalubusan na ka man. Nga may agadal di ti Ilocos, idinto nga niya. Kaya syempre, no aginadayo kayo, posible nga agbaliw ti riknayo ti tunggal maysa. Isuna, mabaling nga makakita iti sa bali nga pangisukatan na ka. Kitsika, posible nga makakita ka mat iti sa bali nga pangisukatam kenkwana. Ta agbaliw ti rikna ti maysa nga tao. Depende ti sitwasyon. Amjak mo, Rafi. Agtindinawag kami mat ngem no daduma kasla sa anakas idi datin ti ganay-gay na nga makisarita kanyak. Manmanupek idin nga umawag. Kasla agpapauyo, sipod idi imayak nagadal dito Ilocos. Apay saan ka kading agawid kada weekends? Aday unay. Ken isupay taplete. Agawid aklatan. Kalpasan ti may sa bulan wenno do a bulan. Tapno di pa isu ti pagplete. Sabagay. Sige. Ituloy ta karon di mangan. Adya ti kayat mo asawan, girl. Ay na, sigurado aklakit din nga marigreg tirik namon para kini Rafi. Diyak nga rod maawatan tirik na at bibi. Kasla, maibaw-bawing mo tirik na kini Rafi. Ay na, Diyos ko, kat saan mo nga igawid kasanungod ni Emerson. Mangnamnaman ni Emerson nga awan ti pagbaliwan tirik nami, bayat iti panagadal ko dito Ilocos. Kit bay amday diyang Emerson, napatpatig ti panagadal na iti Abra, sika nga, kaayan-ayat na. Ken maysa, amangan no saan nga da kayo tinaikari para iti maysa ken maysa. Amangan met, no talaga nga, ni Rafi ti destiny, girl. Ay na. Anyang ti aramid, girl. Bibi. No sikat ti ada iti sitwasyon ko. Anya ti aramidem. Ay kat go with the flow. No anya ti marikriknam kan anya ti pagragsak ka magat isutsurutem. Panagriknak. Naragsak ka tunggal agkadwa kayo, agkuyog kayo kini Rafi. Mariknak mo't nga. Naragsak mo't isuna. No, agkuyog kami. Ay, talaga nga, da kayon, di agkagasatan. Kasanungor ni Emerson. Akat nasaysayaat, noing kaipod no kinkwanan. Tawagam. Ay, kasla naglaad mo't no awagak laang iti telepono.
Anyang ti planong girl. Nasken nga agawid dak. Tapno personal nga makiwin naswasa kon kini Emerson. Yan tangay sa bali mo ti plano na iti biyag. Tadinakbot kayat nga kadwain diti Ilocos. Deta pala ti bagbagak keng kaidi. Ah, sige. No, adan to gundaway ko. Agawid ak iti lugar tayo. Ket kasaritak to ni Emerson. Anya ti kahit mo asawan? Joan, api nga, kilaat matlatan nga makiwin naswas ka kanyak. Ladingitek, Emerson nga, saan ko nga naigawid ti riknak, nga maibawing iti sa bali. Anya, I'm sorry. Ti amok man nga dapan kay J-Locos tapno agadal ka. Ituloy mo ti panagbasam. Tapno no maituloy mo ti pananggunod mo ti arapaap mo. Ngipsaan mo't gayam. Tanapan galaeng nagsapol iti sabali nga lalaki nga isukat mo kanyak. Saan nga pudno dayta? Saan nga pudno dayta, Emerson? Awan ti panggap ko nga kasta. Saan ko nga naigawid ti riknak? Ngamin, nagbalin kami nga nasingit ka ni Rafi. Kit, amok nga maawatan nakto. Saan ka pulos nga maawatan, Joan? Wapi nga kinasapulang pelaeng nga minti umadayo. Saan ko mga nadadail di relasyon ta? Angim, saan nga siguro nga data tinaikari, Emerson? Anya? Ket, da kayo itinangiso katam kanyak tinaikari kasta. I'm sorry. Apay, anya ti addakin ko nga awan kanyak. Gapo siguro ta awan kay. Awan kay Jayami. Awan kay sibay ko. Bayat iti pananggunod ko ti arabaap ko nga makaadal. Nirapi ti adda iti sibay ko. Naku mga minta simurot ko kanyak. Dinakla na awatanin. Amom nga naidalit ti sakit ti amak. Ket kasapulan dak ti pamilyak. Ken may salatawinin agturpusa kon. Ken may kasla makitak nga. Saan unay nga dakkel ti arapaap mo iti biyag? Saan unay nga nangato ko na kuma? Anya ti kid mo asawen, Joan. Nangato ti arapaap ko iti biyag. Amom dayta. Ngamin ka na yung tagapagsalitaan ni D. Emerson. Amok dayta. Amok. Ngimkas lawan ti. Awan ti makitkitag nga. Naranya ga masagbayag king ka, Emerson. Anya, pagkunaam ko ma, Joan. Igagaid ko ti agadal. Wen ngim, kikit mo tagtali na ed dito'y lugar tayo. Oh, anyan tungor ti pagbalinam. Matulad kan tulaeng kadagadi. Kadagadi taduman di nga nagtorpos nga agpaiso di kolehiyo ngim. Agpatingga dalata mo ti baba. Nga saan damat nga humato iti biyag. Saan mat nga lumungaw ti biyag da. I'm sorry. Ngam nakita ki ni Rafi. Tinaran niya ka masakbayan. Kendi masakbayan ti pamilyak. Joan. Happy nga, naramid mo ti kasti kanya. I'm sorry, Emerson. Ngam makiwin naswasa kon. Kat sabi ko mata makasapol kanto iti sabali nga babae nga makaitid ti ragsaking ka. Oh, Joan.
Apay nga kasla, madanagan ka. Joan. Uwi na ta. Kakaklon ko laking ka. Dagos na nga inturong dito eh. Oh, man ano ko ma. Ison tumid laing ti pagtungpalan ta saan ka di. Saan ka madanagan, Joan? Napudno ti panagayit ko king ka. Sapay ko ma, Rafi. Anyaman di mapasamak ka data. Nakasagana ak ngamang sumpat. Nakasagana ak ngamang takder. No kayat mo, apaman nga makaturpos ta nga dua iti koleyo, ikalay sa kanton. Ha? Sigurado ka? Wen, Joan. Sikati kahit kung agbalin nga katakunay-nay ko ititong palbiyag. Rafi. Iso nga, di ka agdanag. No agbunga man, ti mapasama ka data. Awan ti pagdanagam. Takabailan ti pamilyak. Nga mang biyag. Ti bunga ti ayan-ayat ta. Ha? Angin... Sapi ko mata saan Sapi ko mataawan. Takayat ko ti agturpos, Rafi. O sige. No kayat mo. Kat di iso ti masurot. Rugyan ta karo din. I love you, Joan. I love you too, Rafi. Nakaragrag sa kaglaunay. Tauray no adda kaayan ayat mo, asigod. Ket siyak ti pinilim. Ngamin, si kanti ipatpateg ko, Rafi. Ket awanin ti panagayat ko pa kini Emerson. Naragsakak no kasta. Ikariking ka. Nga di mo to pagbabawyan. Ti pangedeng mo. Nga siyak ti pinilim. Sapay ko mata sa anak nga nagbidot iti pangedeng ko, Rafi. Anya ti kunam, girl? Agdadagsinak, Besi. Kasan anya ti aramidik. Api nga nga nagpasikog ka nga dagos. Kat, diyak amo. Naminado nga daras ang aminin nga da napasamak mi kini Rafi. Tamasansan ngamin nga dumagas kami. Ha? Tiket mo sawan? Nakargaan ka nga dagos. Kat api nga di kayo nagkontrol. Api nga di kayo nagusar ti protection. Kasanuan ti panagadal mon. Diyak karod amo. Angim ko namit ni Rafi. Kuna na nga iyawid na kanon ni Jabalayda. Anya? Ay. No kano dumakil doon di tiyan ko. Isarding kung ta kano ti agbasa ta ituloy kung talat ta kanon iton makaanakag. Ay noonay mo tin aya. Di kailan nakatipil nga minan. Nagaanas tumay nga. Naimas tumay nga min, Besi. Naimas nga agpaysuang. Nagkontrol kay lata kuma. Nagdakal, Besi. Anya? Nadadumag siyak pa hindi mga awis ka ni Rafi. Si kamad gayam ti sarampiting ni sumayat kamad nga minita. Kat naamuan nga datatang kinanang mon. Saan pa nga ro? Diyak abuno ka sano ka ipudno ka na ko ada. Kat di pagyamanam kit di akit nakasaganan ni Rafi nga mangtakder na ita responsibilidad na kay iti anak yo. Ti agbalintong anak yo. O kasano nga ro? Tigiti naganak ni Rafi. Diyak pa ya mo. Diyak pa inamam mo ida. Ay, di na rigat na. Amangangkat no. Amangat no, idadanas da kanto, dagiti agbalin nga katugangam. Sapay ko matasaan.
Ngem adda da ito yan. Masabol nga sangwag ti responsibilidad. Ngem umuna-unay kahit ko kasarita da tatag ken nanang ngem jak amo no kasanok nga ipudno kadakwada. Makaammo ka. Ure siyak jak amo nga solbaren deta nga problema. Nagaharem kan dumot nga meng. Awan tinaramida ka sinyong nuditiya. Nangipudno kadagiti naganak kanyak nga masikugak ket saan kon nga maituloy ti panagbasak. Ti met pagsayaatan na ket saan nga intarayan ni Rafi ti sikug ko. Inyawid nak iti balayda ngem mariknak latta ka sinyong tiluksaw dagiti naganak ken ni Rafi. Ala, casual laeng ti panakisarita da kanyak. Ngem kasla nadagsen ti riknada kanyak. Kasla deti saan nga siyak ti kayat da kumangagbalin nga manugang da. Intuloy nga rod ni Rafi ti panagadal na kasin. Angem ti makadakas. Masansanmot nga maladaw nga agawid. Ngano agawid kat makainom. Tado magaspelang kadagiti babarkada na mapandaag giinom, mapandag jajaming. Kat siyak mat. Agsangsang itaklatan no daddo makasin yung no maamiris ko tibidot ko. Tibidot ko nga nagpasikugak. Dinto nga tirinantak dito Ilocos ket ti panangituloy ko't panagadal ko. Panagturpos ko iti kolehyo. Ken ti pananggunod ko ti arapaap ko iti biyag nga maaddaan iti natalged nga trabaho ket matulungak ti pamilya. Ngem adda ditan ket inaklon kon ti kasasaad ko kasin. Agingga nga nagpasngayak ket nagkalaysa kami nga rod ken ni Rafi ngem iti huwes laeng. Nagtultuloy nga rod ti panagdinamika sinyong ket ditoy nga namamok ti us-usto nga Rafi. Ni Rafi nga mangnamnama laeng kadagiti naganak ken kuana. Nagturpos nga agpayso iti kolehyo kasinyong angem saan namat kaya ti sumrek iti trabaho. Intultuloy namat ti panagbarbarkada na. Agsakit ti ulo, dagiti naganak ken kuana ken pati siyak nga asawa na ket kasta unay ti panagproblema na, panagparikot na. Parikot ko ti asawa ka sinyong ta imbes ko mga kabadangak nga agaw awir iti anak mi ngem saan met. Taadada nga ikikyan na ti oras dagiti barkada na. Mama, Joan, mabaling ka din nga kasarita yun to ni Rafi. Ngamin kat saan nga dingding ti saok. Ay na. Namin adu nga darasan nga kinasarita mi ti anak mi, iha. Ngem kaskas di, nga saan nga dumngeg. Angim, maawatan na ko mati sitwasyon na itan, may sa iso na nga aman, padre di pamilya, ada asawa nan, angim, api nga kanayod pa ilaeng nga makibarbarkada. Day tamot ti problema mi kini papam. Iti anak mi. Iti asawam nga ni Rafi. Tati kayat na, dagiti panglakaan nga trabaho laeng. Tati kayat ni papam, mangrugi iti baba, sakbay nga, agbaling wenno mang manage iti negosyo. Agim ti kayat na, manager adagos. Agsweldo ti dakkel, angim, saan mo ta mabalin? Kasano, imbes nga agbasa idi, nakibarbarkada mo lata. Pasang away, imbag ata nakaradwar. Ay na. Ti amumi idi, agtinon ti anak mi gapu ken ka Joan. Angem, kasla awan latamat. Kasla awan bibiyang napay iti anak yo. Oh.
Panawang ka pa, Joan. Ah, sige mama. Inanano saklat ta ti asawa kasin yung tabareng agbalbalo ito kunak. Aging ka nga naaddaan kami manen iti anak. Talo ti tawen ti inaunamin kat masikugak manen kasin ngem saan pa nga nagbalbalo ti asawa. Mangnamnamalatta kadagiti naganak ken kuana. Imbagkit ti ata saan nga baybayan dagiti katugangak ti apu ko da. Maited met kidi amin, maited ti gatas, diaper, amin nga kasapulan. Angin mabainak launay kasin nga awan metlat serserbin ti asawak. Kano ba, no bagbagaak, no kasaritak. Awan mo't apulos ti ipangag na. Mapunpunwanak pa yun kasin yung kinaklunek nga ininot nga napukaw ti panagayat ko kenkwana. Makidinden na aklaangan kenkwana gapu kadigiti anak mi. Tadyak amuno ka baelak nga biyagen ida no panawak ni Rafi. Agingga nga iti mais nga aldaw. Malagip ko kasin yung birthday ti may kadwa nga anak mi. Imbes ko mga agawid ti asawak ta iselebrar mi ti panagkasangay ti may kadwa nga anak mi ad-damat nga napan nakibarkada. Sakit na bartek nga nagawid kaday di nga rabi. Kat napunuan akon kasin kat dituyan nga pinagsawsawak ni Rafi. Api nga ita ka lang nga nagawid. Aba niya bibiyang mo. Nagabuha ka di barkada ka. Apo. Birthday party na udi nga anak ta. Angim awan ka. Apo ay kat nagadunto pa iti birthday na. Kat nag-birthday mo di barkada. Kat nakamat. Anak ko matyada dito. Matya na. Dapat patigpay kayong kanti barkadam. Ngimti mismo nga anak mo. Ha? Talagang inutil ka. Awan serbim nga tao. Awan serbim na nga asawan. Awan piserbim nga ama. Talang ka man. Sobra ka na. Mapalpalamot ka la dito nga balay. Sa kagsasauti kasta. Anya? No saan gagapo ka digiti naganak kanyak? Saan kay ko mga makapangan? Oh. Anya, di kaya't mo sawan. Apay, anda ka din na itulong mo kada kami. Magnamnama ka lang, magkadigiti naganaking ka. Hindi mo lang mo, bababain naglaunain ka na kwada. Timbes ko mga sikat di mga sakat di pa nagbiyak mi. Ngam saan? Ang damag nga sakit ka ti ulo. Saan lang nga siyak? Pati dagiti naganaking ka, sakit ti ulo na king ka. Ay, amumad ka kasi di biyak ko ide. Oh, abi nga reklamo ka. Kat maitad mo ti amin nga kasapulan nyo. Ang naday ta di kasapulan mi. Sika nga padre de pamilya. Agim awanin. Gapoy tinaramid mo, Rafi. Nasaysayaan lang yung panawan dakan. Agsinatan! Agsina! No isyo di kayat mo di agsinata. Basta ibatim na kita anak ko. Ay sana mabalin. Anya. Ilaban ko na kita anak ko. Babasit pa di kita anak ko. Siyak tayo nakalbingan na kanakwada. Panawan ka nga panawan. Hinto na bigata mismo. Sumapulak ti abogado. Tapawaswas ka, hindi ka laysata. Ni Allah. Permimit kayam nga limitim de tarupam, girl. Jak pulos impagarup nga madangranak ni Rafi. Maanusak ko ma. Baring agbaliw tupay ko nag. Ipagpagapok ka na giti anak mi. Ang imaawan latak. Gapoy tinarabid na kanyak. Ti pinangdangran na kanyak. Nakaikindek akon. Amok na saan lang nga dahi titiyo mo na nga. Gundaway nga panangdangran na kanyak. Ay, gusto dahi ta inaramid mo. Ay nga, no naaramid na tikastaking ka. Sigurado lakid din nga. Adan tupay sarununa dahi ta.
Anya nga ti bagbaga na itay nausawan. Saan na kanungeng gagara, ta nakainom kanungem. Ay na, mamatematika ka data. Imposible Mhm. Nintupay kasin yung amulat araramiden na numaparte. Ah, ay ni kasin. Ja- ah, Girl, ada ka di amom nga abogado dito eh. Ay, ada amok ang busy-busy day jay. Ado di kiti igem na nga kaso. Ang impadas kong tulat ta. Paanal mo nga talaga, ti kasaryo. Mm. Ada ka rod usarem. Kinasaritak ti katugangak nga babae. No lakit di ka no saan ko nga ipaidam kadakwada ti apo ko da. Tulungan dak ka no, ti panakawaswas ti kasarmi kini Rafi nga anak da. Ay nagsaya aten no kasta, mayat ba't kidi paasyan da ka no kanyak. Ta, kakaasyag lang aro din nga agaw awir ka dagiti anak mi. Ang problema, ang pa iti anak da. Iso nga, kaya nataltalgid ka no trignada no agsina kamin. Basta laki di saan ko yan adayo ti anak ni ti apo ko da. Saan ko nga ipaidam ka na ko da. Tulungan da. Ay kit nasaya at ano kasta. Baam tatawagak tong ti abogado nga am mo. Ngem, jak la sigurado ngamin, busy-busy isuna. Sige. Mm. Busy-busy ka no ni attorney. Angem, ada in rekomenda na nga kabarbaro nga abogado dito law firm da. Ha? Ah, angem nalaing ka no day jay. Nalaing ka no. Isuda ka no pa mismo tinang hire ken kwa na ditoy, tinang lukoy kadak ken kwa na nga sumali dito law firm da kasi talaga nakita da nga nalaing day jang abogado. Ket your uraytan tabareng isut makatulong king katapno no maanal ti kasariyo ken ni Rafi. Agyaman na king kabibi. Agyaman nagtada ka lat para kanyak no kasapulan ak ti tulong mo. Sangkag sang sangit nakakaasi ti langam ay na. Kita man talangam ni mabaybay ampay ti bagimon. Agurnos kan tuman urnos ti bagim. Agpa-makeover ka. Tapno no agbabawin to day nga Rafi iti aramid na king ka. May sapay siguro dayta. Nabaybay am ti bagim. Kasalumit kami. Agaw awira kita idwa nga anak mi. Sagat kasti nga pagproblemain na. May stress ka kanayon. Saan ako na makaturturog makapangpangan. Basta. No lakid di mawaswas ti kasaryon. Agpapintas ka. Tapno no ti kasta. Agbabawin to dayjay nga Rafi. Detan. Naglokaten ti ridaw ti opisina. Ang mga no isudetan ti inrekomendan ni attorney nga maam nga abogado nga manghawak dita annulment case mo. Huh? Good morning. Joanne? Ay, Emerson? Ay, ni Emerson nga agpaiso. Uy, Emerson, apeda ka dito ay, si kagayang bibi. Ay, Juan. Api nga da ka dito kin, api nga. Da kayo ka dito, kasapulan iti abogado? Ay, ni Joanne. Iso ka dito annulment case? Ay, Juan, iso, api amom, janitor ka dito anya? Saan? Si Kamot Bibi. Anya nga trabaho mo dito Clerk? Secretary? Kung anya? Siya ti abogado ngayon, rekomenda dito ang among abogado. Ni Atty. Reyes. Ay, abogado kan? Emerson? Wen. Joanne. Kita man dati. Emerson?
Mabit laeng. Te review ko la deti case yo. Ta pagsaritaan tanto, no anya digiti naskin nga ramidin nyo, kaya submit nyo. Tapno no, may ngaton deti annulment case. Oh, abogado kan? Wen, nabit pa eh. Nabit pa nga nabit pa nga nahayrak dito eh. Ket ti plano, bayad iti panaglabas ti panawen, agbalinak tumeten nga stockholder diti law firm da Attorney Reyes. Ngamin, may sa isuna nga nagbalin nga instructor ko iti agbasbasa ak ti law. Kaano nga nagbasa ka iti law? Ket kalpasan lang nga nagturpusak iti Abra, may nagbasa diti Ilocos. Ket kasi na po Diyos, naipasakmat ti bar exam ko. Ket dagosakmat nga naadaan iti kaso, itan adaak iti law firm ni Attorney Reyes. Adamatan di kiti sumagmamano nga case nga naigama. Ket kasi na po Diyos, amin da ket pangabak ko. Iso kas di ka madaragan, no? Talaga kahit mapawaswas na iti kasaryo iti asawam, ket iti mabiita panawen, basta laki di masurot ti proseso, maited amin nga requirements, marami di amin nga requirements, ket atendaran nyo di kiti bista, alis to laeng mawaswas ti panagkasaryo. Emerson, Jack impagarup nga inkagumaam tinagbaling nga abogado. Ti kinagpaisuan na amiris ko nga no tilaing 4-year course ko ti namnamaet, awan nga paiso ti nagpagbalinak. Nagbalin nga karit kanyak day di panagsinata. Dati kayat ko, adan to ti may pagpanakkel ko, ti agbalin to nga kaayanayat ko. Ti agbalin to nga asawa. Ti agbalin to nga pamilya. Ti kayat ko ket maikak to isuday, tinaran niya gamasakbayan da. Ti kinagpaisuan na, Joan. Sikat ti nagpaamiris kanyak ti amin. Tapno sa anak laeng nga makontento iti panagbiag. Kadita, abogado akon. Kinadupay dagiti planok iti biag. Palalok tumati maadaan iti bukod ko nga law firm. Ken makaskasan no, patakdarak tumati balay dagiti naganak kanyak ti pamilya. Maadaan iti negosyo. Ket siga. Sigurado ka din nga makiwinaswas ka iti asawam? When? Okay. I-review nga ron nga nalaing dati case mo. Tulungan ka. Agyaman na. Emerson. Awagan na kiti attorney. Kababay nito bakakit no kantsawan dak no birngasan naklaeng. Ay, attorney, I'm sorry. Okay. Panawang kay pengarod. Dapat iti sa baling asa kaswek iji korte. Oy, aping agsangsangit ka. Mailiw ka kadigiti anak mo nga imbati mi kadigiti katugangam? Mailiw ka dakwadang sang isut sang sangitak. Bibi. Anyang karuti sang sangitam? Ti ka di pa nagkita yumanen kini Emerson? Kita ay man lang tigasa tayo niya. Diyak impagarup. Ngani pa'y Emerson. Ti makatulong kanyak tapno maanal ti panagkasarmi ni Rafi. Wen nga ron, ay na. Nakaskas daawan niya. Kaslawan mo ti arapaap ni Emerson iti nga agbalin nga abogado. Itan ni nakatataer pa yun. Kita man lang ti maaramid na no. Kanayon ka nga naka-aircon. Ay na.
Pimu daw pa eh. Bimakid pwede bagina. Bagay na pa, dati polo na. Mm. Di mo kunain, nagbababawi ka, girl. Mm. Awan sapay, ti kayan ayat na. Ha? Awan piti asawa na, ngamin awan met ti wedding ring na. Saan man nalagip ko ti kunana nga. Kaya't na kanong may saganaan, tinarad niya ka masakbayan, ti agbalinto nga pamilya na. Kita sa win, awan pa'y pamilya na. Oy, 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 oy. Apay. Di mo kunain nga, panggapem nga, makisinobyanan ken kuana? Apay, madi ka di. Ay na. Di ka lamabain. Sikamat, baby. Man, ano ko siyak ti first love ni Emerson. Isumat ti first love ko. Uray pa'y angim insukat mo isuna ken ni Rafi. Sakit ita na nasaya ti biyagnan, anyan tulat panunuten nan, gaputa abogado, nakisinubyanan kan. Saan nga isot panggip ko? Uray no saan nga abogado ni Emerson? Agsubli ti mariknak ken kuhana. Anya? Apaman nga nakita kita ay. Itajak pa amo nga isot abogado. Kasla nagsubli ti panagayat ko kay kuhan. Agtal na ka man, ay! Makaarim ka lang ko nam, anya, saan mat? Si kamot? Judgmental kamot, baby. Talaga, met, ay na. Deta kat saan mo nga nagturturpusan, tadeta, nagpaarim ka, ay na, sumayit kan tumot nga minita. Sayang ni Emerson, no kung mga min nagtali na edka, kinkwana, saan ka nga nakinin iti sa bali, abogado ko mat asawam ita. Ay, saka nagsangit-sangit. Ardang si Kati nang idurduron kanya ken Rafi. Hindi tandaan, matanda, malagip mo. Ay, indurong ka ata ti amok aket. Talaga nga, sikalat tamat ti ayan ti desisyon. Diyak amo no, best friend ka, no, anya. Wen kasin yung kasla nagpitik manen ti pusok para kini Emerson nang runa kat ni iso ti manghawak ti annulment case ko. At sigurado lakit di nga masansan ti panagkita ken panagsarita mi. Dagusak nga road nga napan nagpa-parlor kasin ket inayos ko manen ti bagik, inornos ko ti langak tapno saan mat nga nakababain kini Emerson. No pay saanan nga kas idi ti sigod nga bagik tanaganaka kon iti namindua nga daras angem namnamaeg nga adda pala nabatbati nga marikriknan ni Emerson kanyak. Anya ti rumbeng nga ramidik kasin yung ituloy ko kadideti nga marikriknak. Awmot la ti mauray kon nga first move ni Emerson. Kasla nakababain ba't no siyak ti agpudno ken kuana iti marikriknak. Ang mga nung papaayak no agpudnoak. Ay, jak maawatan ti riknak kasin yung tanagalisto manen nga nagsubli ti panagayat ko no marikriknak iti dati wano sigod nga kaayan-ayat ko nga ni Emerson. Balaka nadakman kasin, tulungan dakman, iwanwan dakman. Dahil ito nga ron ti pakabuklan, ti pakasarita kasin, agyaman naklaunay ti anos ken laing mga nang tedbiyag. Agyaman nakmat kadigiti nagbuya, nang runa kadigiti makaitid ti balakad. Sabi ko makit nakaited adal, dati nga pakasarita ket sabi ko ado ti ma-inspire na akas kanyak. More power to your program, kasin, and God bless everyone. Tuy ag problema pagayam mo, Joanne.